Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Bawipa a ṭihzah i Bawipa a dawi i Bawipa thangṭhat loin a um kho lo i hrik lak rai lakah virus lakah khuasik lakah a rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti khai kaan chim ka duh i caan ṭha nan pekmi Bawipa nih hin hi bantuk caan ko i caan pek hi Bawipa nih thluachuah an pek khun hna lai ti ka zumh. Zumtu taktak cu zeitik hmanh ah Bawipa a dawmi cu Bawipa he i pehtlaihnak dawnkhantu an nei kho lo. Hremnak a um zongah sa lakah ral lakah Bawipa cu an thangṭhat zungzal. Cucaah nihin ni ah Khrihfabu ah ka thin a phang lomi cu Bawipa nih a kan umpi. Bawipa a ṭihmi hi vial kan um ahhin cun Bawipa a dawmi hi vial kan um ahcun kan Khrihfabu ah bena kan dihlak te kan si lo ma Bawipa a ṭihmi kan um ko Bawipa nih rawhnak cu a kan phakter bal lai lo ti ka zumh i Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan lai ti zong ka zumh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thangṭhat awk tlak cu Bawipa a si, sunlawi awk tlak Bawipa a si. Nihin zong khuacaan te cun a herh ning tein Kawl holh zong ka chim pah lai. Zeicahtiah Lai holh lawng te cun a thei lomi kan um sual lai caah khan mu. Ka khin kan hawi le aa pum men um i kan hnung zarh zong ni pum atu zarh zong kan sin an ra ṭhan caah tharin ka lawm ti kha van chim ka duh i kan hnung zarh ah thawngṭha bia kan chimmi kha kan theih dih bantukin lungrualnak kong ka chim. Lungrualnak kong ka chim i atu zong lungrualnak kong ka chim ṭhan lai, zeicahtiah lungrual hi kan herh bik rua tiah ka ruah. Atu bantuk caan ah hin harnak kan ton paoh ah, zeitik paoh ah minung hi lung i rual lonak a lam tampi a neimi kan si. Kan pum aa dang, kan ruahning aa dang, kan chuahkehnak aa dang, kan ratnak aa dang, kan thiamnak aa dang, kan hmuhmi aa dang, kan thiammi aa dang cio tikah minung hi lung i rual lo a fawi te, a bik in harnak kan ton caan tukum bantuk te hna hin. Cucaah cun lungrualnak hi atu zarh zong chim ṭhan kaa tinhmi si. ဒီနေ့မှကျွန်တော်အဓိကအားဖြင့်ပြောချင်တဲ့ခေါင်းစဉ်ကတော့စည်းလုံးခြင်းဆိုတဲ့စကားလုံးအဖြစ်အားလုံးကိုခွန်အားပေးချင်ပါတယ်။အသင်းတော်မှာစည်းလုံးမှုအတွက်တလုံးတဝတည်းဖြစ်ဖို့အတွက်ခွန်အားဘယ်လိုပေးရမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဒီနေ့ဦးစားပေးမှာပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Khrihfabu ah zeitindah lung kan i rual khawh lai? Lungrualnak zeitindah kan ser khawh lai? Lungrualnak cu midang nih khin mah an rak kan ser piak lai, kanmah in dah kan ser lai? Zei lungput dah kan nei lai le kan lung aa rual lai ti vialte kha nihin ni ah kan chim hnawhchan ding a si lai. Bible ca kan rel ding FAO ra sakhan ji le nge tong ku phayam ha phi pare FAO ra sakhan ji le nge tong Efesa angan patli a hme pathum. Lai holh he Mirang holh he kan rel hna lai, zeicah tian Lai holh nih hin Mirang nih a chimmi hi a tlinh lomi tete um tawn cah khan. Ka hin Lai holh in a voikhatnak kan rel hna lai mu, pakhatnak van rel ta si. Lai holh hin kha kan dihlak ten rel hna si. Pumkhat sinak thlarau nih aan pekmi hna kha ngaih peng awkah aan funtu hna daihnak hri khan i ṭem u tiah Lai Baibal nih a chim i hika hi Mirang holh ahcun phundang deuh te si. Hika hi zeitin dak si ka ca ka ṭialmi a cuang kho lo i Bible ca Living New Living Translation in ka van rel lai i Mirang holh he tampi a sullam aa dan caah rel ka duhnak si. Hika a chimmi cu make every effort to keep yourself united in the spirit. Thlarau ah pumkhat asiloah lungrualnak nan neih khawhnak hnga dingah lungkhat nan sinak hnga ding caah i zuam u ti si. Zeizong chuah khan i zuam u ti si. Make every effort. Tha um dihnak chuah khan lungrualnak kong kha i zuam u ti. E, binding yourself together in peace. Pakhat le pakhat kha daihnak in i ṭem tawn u ti si. Daihnak in i ṭem tawn u. Thlarau ah pumkhat thlarau nih pumkhat ah a kan ṭemṭawnnak ah khan lungrualnak kan neih khawh nakhnga kan i zuamnak kan thazaang dihlak chuah in cucu i zuam hna u sih ti si. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lungrualnak kha Baibal nih a kan chimh i hika hmun ah a kan chim fawnmi cu Khrihfa kan si caah thlarau nih pumkhat ah a kan fun cang caah O2 in kan lung aa rual zakhat ah zakhat tinak a si colh lo tinak si. Lungrualnak kong hi kanmah zong nih i zuam a hau mi kha hika hmun ah a chimmi si. Baibal ah a chim tawnmi cu micheu nih an chimmi cu Filipi chung khan nan khamhnak caah khan ṭihnak he thirnak he ṭuan u ti. A chim duhmi cu khamhnak nan hngah khawhnak hnga thir lengmang in thlacam law phang lengmang in ṭuan u ti khi a chim duhmi si lo. Nan khamhnak kha a tlin khawhnak hnga ding caah thir le phang in ṭuan u ti si. Khamhnak kha kan ṭuan man ruang kan hmuh si lo. Sihmanhsehlaw Pathian vel thawng kan hmuhmi si nain cu khamhnak cu a tlam a tlin khawh nakhnga kannih nih thir le phang in ṭuan i khamhnak chungah cun i lawmh kha Bawipa nih a kan fialmi si. Cu bantuk te cun hi Bible cacang zong a si. Tuzing ah Bible ca pa hre nih thla a cam ah khan Pathian kha a biak taktak ti ka hmuh. A biak i a chawnh pah, a kan forh pah. I thla cammi ah khan vancung pennak timi cu vancung khua khin a timi si lo ti. Kanmah sinah hin pennak kha tlun khawh a si ko ti kha kha si. Vancung pennak kan ti poah ah vancung lawng kan ngai vawlei kan duh poah kan um kha Bawipa nih a duhmi si hlei lo. Kaung king ku be myo chui pir ma di ka ba ma chonoi kaung king an hit tara ku ma khan sabu solution ara ka phaya te khi alu ro ma ho bu tino ke tin chin atwe zui lung la ne lo song ba lu tama chan sa ka pyo ma ke tin chin nga ro chu sa chin a phin ya ra ma ho bu sulu ra ka nga ro ke tin chin ku pi pi song se phu yan twe nga ro le be nga ro phe ma town shi le sura ku tama chan sa ka pyo ra phi pa le Pathian nih kan khamnak caah kanmah zong nih ṭihzah awk tlak khamnak a si ti kha a kan theihter i ṭihzah awk tlak khamnak a simi hmun ah khan luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan ṭuan awk si timi zong kha a chimmi si. Khamh aa hmu na i aa thlah dah cem cu khua caan a si kan mai kan si rua ka ti tawn. Khamh cu kan duh tuk nan khamh kan hmu kan ti le kan ning hngal kan i la ciammam le daithlan kan um le khamh a hmumi hna nih kan co ding thluachuah bak pakhat hmanh kan hmu lo. Ke tin chin be license a phiah tong piu de lu ri ke tin chin ye anit tara ku makhan sa bu lo ka ma ba phi lu so ke tin chin be ya shi puma thu ke tin chin ye anit tara ku atep machine de toi cho ke tin chin ne sa sai do kaun chi ming la makhan sa nai de toi phi pa le cu ca cun khamhnak kan ti min khamhnak kan conak i a thluachuahnak kha kha khamh thluachuah kha kan i zuam ve hau mi si. Khamhnak cu kan i zuamnak khawhnak na si lo nain kha khamh a thluachuahnak kha kan hmuh khawhnak ah kanmah nawlngaihnak a hau. Ṭuan a hau. Ṭihzah a hau. Nupi har lengmang te kan ṭhit tikah kha kan nupi kha kan sin a um khawhnak hnga ṭihzah thiam hau. Dawt thiam hau. Pasal har lengmang ten pasal ṭha kan ton tikah kha pasal kha ka ton ai pat ti duh paoh i chawnh ding kha si ti lo. Thlah dah lo tein ralring tein chawnh biak ve a hau mi si. Mi tampi cu kan i duh lio kan i helh lio cun thlapa le arfi zong i kamh vial sila asinain van i hnuh duh nun ka nupi cu a si cang ai pat ka pasal a si cang ai pat ti dawt ding i ruah lo kha zei he thla aa lo ti cun hi he aa lo. Pathian nih cun pumkhat sinak ah thlarau nih cun Khrih ah a kan fun cang cu a hmaanmi si sihmanhsehlaw kha ca khan make every effort nan thadi umnak chuah in kha lungrualnak kha tlinter u ti khi si hmunkhat kan chim si ahcun Zion thla kan sak tawn kha Zion fanu fapa hna thangṭhatnak khan kan tha dihlak umnak kha chuah in lam hna usih ti kha thangṭhatnak si cu mu. Kha bantuk te khan lungrualnak ca zong hin kan tha dih umnak chuah i lungrualnak hi kawl a haumi si. Cucaah cun cu lungrualnak cu zeitin thla kan kawl lai ti kha a sinsin kan zoh lai. A pakhatnak kan i khahnak hi philh hna hlah usih. Hallelujah. Mi tampi cu kan i dannak lawng kha usa kan pek peng. Keimah bantuk a si lo anih cu ti bantuk lawng te kan ruah. Kan ruah ning ahcun keimah bantuk a si lo mi kha mi nan hmuh tikah keimah hi thiam ka co deuh lai ti hna kan ruah sual men hnga. Lungrualnak cun khatin a si lo. Na duh ning in Khrihfa upa pakhat nih ruat men lo. Khrihfa upa duh ning zong member pakhat nih ruah lo khawh a si. Kanmah bantuk in ruah lo khawh a si. Khrihfabu pakhat cu kan lung i khat seh kan ti ti khan van chim ṭhan ka duhmi cu kan dihlak ten pizza hua hna usih, McDonald lawng duh hna usih ti khi si lo cu. Monster lawng khi duh usih law coffee hua bak sih ti khi si lo cu. Monster duhmi kan um lai, pizza duhmi kan um lai. Sihmanhsehlaw Khrih ah pakhat kan si ko i kan duhmi kan eimi kan ka nih a theihmi a yah ta cu i khat hmanh hlah selaw Bawipa ah pakhat kan sinak ah khan pakhat in an kan hmuh ti kha kan theih hau. Abena LCC kan um ahcun LCC member chungah ummi kha pakhat khat in ningcang lo in khua kan sak ahcun mibu nih an kan hmuh ning kan zate khan LCC an kan ti ko lai. Si ko lo mei? Khrihfa simi nih khan ningcang lo kan um cu Khrihfa cu an kan ti lai. Zeicahtiah cun Khrih ah khan pakhat kan si caah sin kan i dang lo. A biapi kan zoh ding cu pakhat kan sinak kha mi nih an kan zohnak zong si bantukin kan ruahnak aa dangmi le kan ei duhmi aa dangmi le kan duhmi thlarau rianṭuannak zong kan duhmi vialte kha i dang hmanh sehlaw Khrih ah pakhat kan sinak kha biapi deuh ah chiah haumi a si. Cu hla kan sak theng lo, kha hla kan sak theng lo, guitar drum rang deuh nan tum theng lo ti zong kha ruah ding a si lo. Zeicahtiah cun hla fum kan sak caan um lai, hla rang kan sak caan zong um men lai. Bia kan duh zong an chim caan zong um men lai, kan duh lo ning kan ruah ning ah dan an chim men lai. Sihmanhsehlaw khan i khan a sawh duhmi cu kan i dang tinak a si lo. Khrih ah pakhat ṭhiamṭhiam kan si. Ismael khuami LCC ṭhiamṭhiam kan si. Cucaah cun kan i khahnak tu kha kan i dannak nakin lungrualnak timi hmun ah cun zoh deuh a haumi si. Kannih cu thawngṭha bia thawngin aa thleng i Thlarau nih pumkhat sinak chungkhar ah sermi kan si cang. Cucun pakhat kan si. Kan duhmi thawngṭha a dang men lai, kan duhmi singkar in a dang men lai, sihmanhsehlaw Thlarau nih khan pumkhat ah a kan fun cang. ငါတို့ကြိတ်တဲ့တချင်းတူချင်မှတူမယ်။ငါတို့တိတ်ကြိတ်တဲ့အဆိုတော်တူချင်မှတူမယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာခရစ်တော်ကနေဝိညာဉ်တော်ကနေကျွန်တော်တို့ကိုတလုံးတဝတည်းအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကိုအာထားရှိပြီးသားဖြစ်တဲ့ကယ်တင်ခြင်းအာတရင်ကြောင့် Cucaah cun kannih cu kan i dang lo, pakhat viar kan si ti kha kan theih awk si. Galati a ngan paruk a hme pathum ah Jesuh Khrih ah Judah, Gentile, nu, pa ti um lo kan dihlak tein pakhat kan si. Cucu kan theihthiam haumi si. Jesuh Khrih ah cun pakhat cio kan si. Khrihfabu pakhat chungah hin khualei in kan hei thawhnak he aa dang cio. Kei ṭihbual ka si. Mualkai khan um lai, tlangte kan um lai, a faruan cu kan um rih lo, um khawh a si. Khi atu ah khi ka ummi a ṭhumi khi annih khi Mindat in kan ra an ti, Mindat zong um khawh a si. Mindat in kan ra, kan dihlak te hi Khrih ah pum khat ah kan um i cucu a za ko, cuka cun kan umnak si ko. Cucaah cun kan khua aa dan ruangah pakhat khua pakhat pa kha a khua kha nehsawh piak phung zong si hlei lo. Kan khua kha cawisang ding zong si hlei lo. Zeicahtiah cun kan khua i dang cio hmanh sehlaw pumkhat sinak ah a kan funtu kha Thiang Thlarau a si. Pathian a si. Pathian i a ṭuanmi a si. Thawngṭha ruangah pakhat ah kan i pum caah cutin a zumh lo ruangah cu hlasatu cu duh lo ruangah monster din ve lo ruangah coffee a uar ve lo ruangah tiah khan kan i dan ding si lo. Khrih ah pakhat kan sinak kha a biapimi a si ti kha kan theih duhmi si. A chiat parian si lai caah sau deuh rang deuh in ka kal lai. A pahnihnak ah pakhat le pakhat kan i herh hi philh hna hlah usih. Pakhat le pakhat kan i herh hi philh hna hlah usih. Kan thiammi aa dang, kan hngalhmi i dang hmanh selaw pakhat kan i harh cio ti kha kan philh lo awk ah a ṭhami si. Pakhat le pakhat kan i herh. Hi kan i hngalh i kan zumh i a dang te i si loin zumtu hna dang he umṭi, thlacamṭi kha lungrualnak a hrampi a si. Minung cu chiat ni kan nei, ṭhat ni kan nei. Ngaihchiatpitu kan herh, lawmhpitu zong kan herh. Ngaihchiat caan ah kan ngaih a kan chiatpi tikah a zor deuh, lawmh caan ah a ṭhan deuh. Kanmah le kanmah kha zei kan ti lai, pakhat le pakhat kan i herh cio ti kha theih a haumi si. Hika hin musical instrument kan hmuh hna. A aw hi pakhat cio tum ah hin pakhat hmanh aa khat mi an um lo. Hi drum pakhat hmanh a aw hi an i dang cio. A cheng cheng um, a bong bong um, a sim zia ka thiam lo. A khuang um, khuang pi um, khuang te um. Keyboard um, guitar um. Hi vialte zoh hna law Korin kuat khat a ngan 14 a hme pasarih ah khan aw dawh hmanh nih hin ti. Aw pakhat cio khi dannak an nei cio ti. Sihmanhsehlaw an dihlak ten ruang ten kan tum tikah khan a ngaih kan i cim ṭung lo. Si ko lo maw? A ngaih kan i cim lo. Music lo hlasak zong kan huam ṭhat sasai ṭung lo. Guitar pakhat khi zoh hmanh u. Guitar pakhat hmanh ah hin a hri paruk um i hri paoh hi an aw khat cio lo. An i dang cio. Sihmanhsehlaw an i herh cio. Bass ka si lo ruangah kei cu music ka si lo ti khawh a si lo. Lead guitar ka si lo ruangah kei cu music ka ti khawh ka si lo. Khuang kei cu ka sai lo music he ti khawh si lo. Khuang zong hi ruah lo pia a rak i dawh tuk ko aa fonh viar ahcun. Cucaah cun nangmah zong keimah zong ka tling lo. Atu hin i lo viar si law kan lung zong i khat viar si law vawlei cung ah a mineng a thla cemmi cu LCC hi si hnga. Abena Joseph pa hna cu hlasak thiam cu mu. Cungnung pa hna cu hlasak thiam lem lai lo cu mu. Hiti ka cah chunnak ah hlasak thiam le thiam lo kan thei hna si lo fuai. Kha van ti hmanh si cungnung pa bantuk lawng te hlasak thiam lo si si law aho hla hla sak lai kan ngaih lai. Kan herh ko lo mei. Joseph pa bantuk kan herh. Hlasak a thiammi kan herh. Atu ah hin kharte bantukin ki tum thiam lo te asila piano tum thiam lo te si si u si law daram a tum thiam mi kan rak um ve lo zeitin thla music cu tling khawh lai na um ve mi ka um ve mi a um ve mi na um ve mi kan dihlak te kan i harh viar cucu i ruang tein aho paoh nih lungrual tein hmunkhat ah kan um i kan thiamnak kha chuah cio in Khrihfabu a simi Khrih a pum ah khan kan thiamnak kha kan hman cio khan pei maw cu tikah cun a ṭhancho cu vawlei cung hi a rang lawng te sina seh law zeitin a dawh hnga ma a rang lawng te si seh law a nak lawng te zong si seh law a mi neng tuk lai ning hi a hring lawng te zong si seh law mi neng tuk lai ning hi Sihmanhsehlaw thangpi angki khi zoh hmanh u, a rang hna um, a hring hna van i cawh dengdeng. A style ko lo maw? Phun tampi um nan angki zong kho zoh hmanh u. Phun tampi thloi thloi ni hna khi zoh hmanh u, a rang mi um, a nak mi hna van um, phun phun a van i cawh le aa dawh tuk cu. Khrihfabu ah hin unity in diversity tiah Mirang an chim i kan i khat viar lo kan i dang viar nain hmunkhat kan um tik i aa dawhnak kha hmuh thiam hau. Kha kha hmuh thiam hau. Aa dangmi lawngte hmunkhat kan van um ṭi i Lainu nih thiam an tah i Lai thil an tah i thawi zei kan ti lai zei thawi zei thawi an ti hme kan u thiam tah thiam tuk nain a thawi mi ka theih hna lo cu u thawng ki zong hmun aa dawh khawh ning cu a thawi hi thawi pum an um thawi tiak an um a phun phun an um lai le hi vialte an van fonh i aa dawh khawh ning hi kan khua aa dang cio zong aw cawi phun dang cio ko zong hmun khat te kan um mi kha Bawipa nih aa dawh ti Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan miphun ah kha lo zong ah hmunkhat kan um i lungkhat te kan um mi kha Khrih ah pakhat kan sinak kan langhter biapi deuh kan hon chiah mi kha Bawipa nih aa dawh ti. Cu tikah hawi kan i herh kha philh hlah usih. Khrihfabu in inn nan van caw ciammam hna le nangmah nih cun na thiam lo zong Khrihfabu zung thiam mi an rak um ai. Zelphah thiam hna an rak um ai. Sithuh thiam hna an rak um ai. A nuamh khawh ning, a tling khawh ning. Si ko lo mei? Kan thiammi aa dang cio, kan hngalh khawhmi, kan ti khawh tawk aa dang cio. Sihmanhsehlaw a dihlak te kan i fonh tikah khan zeitluk in Khrihfabu a nuamh. Mah lawng ho man dir khawh si lo. Mah lawng pheu aa timmi tampi an um tawn. Pheu khawh si lo. Khoika kan umnak poah ah i pheu khawh si lo. Minung cu Pathian nih tu Pathian nih tu a kan tahchunh le mu zumtu hi tu a kan tahchunh le tu cu amah dang te um bak ah hin a um ning a hmaan kho ti lo, a tlau bak. Ramhring i um zongah tilak i um zongah amah lawng um bak hi thiam lo. A awn. Zei ruang tin cuticun Pathian nih a ser ning si. Tu a kan tahchunh nan zei ruang thla si? Kanmah lawng um kan thiam lonak kong hi si. Pathian nih amah muisam lo na kan sernak zong ban tuak hmanh u. Cu zawn ah cun si cu Pathian zong hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau um le kan tuah lai, ka ser lai, kan ser lai, kan va kal lai ti a hmang tuk cu Bible ah hin. A sullam cu kha pathum zong kha an i ṭhen bal lo. An lung ah khat Bawi Jesuh nih vawlei cungah ra i miracle a tuah tikah vancung ka Pa nawl lo in ka tuah lo ti. Si ko lo mei hmun khat te thum komh Pathian an sinak kha i nawl thiam tein an hman tikah zeitluk in thlah a nomh. Cucu Khrihfabu i a umtu ning a si. A pathumnak toidornak thinlung. Kanmah le kanmah kha thader kan thadernak kha i hngalh lawng ah mah mithmuh i a ṭhami le mi sualnak a hmumi nun in kan luat khawh lai. Khrih ah kan hawidawt hna cungah zaangfahnak le kuchin sanak khi a palh sual zongah a kei zong palh sual kho ve ka si cu a palh sual cu teh ti khawhnak kan nei. Thadernak aa hmu lomi nih mi palhnak lawng te an hmu. Mi palhnak lawng te hmun le zeihmah aa ṭuan kho fawn lo, lungrualnak a chuak kho fawn lo. Cucaah cun a herhmi cu toidornak nun hi a si. Kei zong a palh kho ka si ve. Anih zong palh kho a si ve. Cucaah cun i theithiam hna usih, i zaangfah hna usih. Kei zong a zaw kho ka si. Anih zong a zaw kho a si. Kei zong a thi kho ka si. Kei zong zata puicim kho ka si. I ruah thiam, i hngalh thiam, i zaangfah thiam khakha a hau ngaingaimi a si. Le cucaah cun zumtu hna kan nunnak ah toidornak nun hi a biapi ngaingai. Cucaah cun Filipi a ngan pahnih a hme pathum chungah khan a ti Bible ca nih. Mah hmuhnak i hawinak in a cuang do zeitik hmanh ah hohmanh nih i ruat hlah u ti. Toidornak tung thinlung tu nei u law mi nak in ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u ti. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan ṭhatnak zong um ko lai e, kan thathawnnak zong um men ko lai e. A um kho cio ko. Sihmanhsehlaw toidornak thinlung kan neih a haumi si. တင်ချသောနှလုံးသားကျွန်တော်အတိုင်းဝိုင်းမှာနေတဲ့အခါမှာနှိမ့်ချသောနှလုံးသားနှိမ့်ချခြင်းနှလုံးသားမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ကအကောင်ဆုံးလို့ထင်တတ်ပြီးတော့မှသူများဤအားနည်းချက်မှာစာနာစိတ်မရှိတတ်ခြင်းဆိုတာအင်မတန်မှကြောက်စရာကောင်းတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်လူဆိုတာဘယ်သူမဆိုမှားတတ်တဲ့အကျင့်ရှိတဲ့လူတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်အတိုင်းဝိုင်းမှာလည်းပဲလူအများကြီးဖြစ်တဲ့နေ့တူကျွန်တော်ကအမှန်ချင်းကမတူဘူးအမှားချင်းအမြင်ချင်းလည်းမတူဘူးအဲ့ဒါကြောင့်သူများအမှားကိုလည်းကျွန်တော်ကနားလည်ပေးတတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ကိုဟာပြည့်စုံပါတယ်ဆိုတာကိုဟာပြည့်စုံပါတယ်လို့မထင်အပ်ဘူးကနေ့တော့အောင်အစလောက်အဟောက်ပေါက်ကျင်လောက်ကြောက်ကန်စေပလီနာ kan i dannak kha cohlan thiam a hau. Kan i dannak kha cohlan thiam a hau. ကျွန်တော်တို့ကွဲပြားခြားနားခြင်းကိုလက်ခံပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်။လူတဦးတယောက်ဒီပီဇာကြိုက်တာကိုလက်ခံပေးဖို့လိုပါတယ်။လူတဦးတယောက်ဒီ McDonald ပူကြိုက်တာကိုလက်ခံပေးဖို့လိုပါတယ်။ပီဇာကြိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် McDonald စားချင်တဲ့လူကကဲ့ရဲ့ခြင်းမရှိသင့်ဘူး။ Kan duhmi dak hmanh selaw coffee a duhmi kha va sawi len ding si lo. Monster a dingmi pa zong kha va sawi len ding si lo. Monster a dingmi kan in chimmi tam tuk ding a ṭha lo tiah kan in chimh tawn ko na a hmaanmi si. Coffee zong kan in chim tawn ko. Sihmanhsehlaw a duh ruangah pakhat pa nih kha duh ruangah fak tuk in i sawi ding kan si lem lo. Mi pakhat nih a zeizong a thiam dih a hau lo. Zeicahtiah kan i herh dih cio. Kan i damnak tu kha cohlan thiam tuan ah khan ka chim cang. Le hika ah Si Korin kuat khat a ngan 12 kan van zoh ta lai. Korin Korin kuat khat a ngan 12 chungah hitin a chim. A dihlak tein Korin kuat khat a ngan 12 in a donghnak tiang hi pumkhat sinak ah Khrih ah kan i khahnak kong ah khan a chimmi si. Cu chungah a chimmi pakhat te thazaang ka ngah ngaimi cu 21 ah cucaah mit nih khan kut cu nang cu kaan herh lo a ti kho lo. Cun lu zong nih ke kha kaan herh lo tiah a ti ve kho lo. Kan i dang cio nain aa herh lomi cu kan si lo. Kan i herh viar, pakhat le pakhat kan i herh viar. Le hleikua khan zoh hmanh u, pum hi nge pakhat lawng si selaw pum a tling hnga lo ti mi pum tling lo si hnga ti. Pum hi pakhat lawng si lo mi pum tling lo si hnga ti. Kut nei lo mi cu mi pum tling lo kan si ko lo mei? Ke nei lo mi cu mi pum tling lo kan si ko lo mei? Mit khat lei lo a ṭha khat lei lo a ṭha lo mi cu mi pum tling lo kan si cang ko lo mei? Khrihfabu ah hin kan dihlak tein Ki ṭhatumtu lawnglawng si duh viar si la thangṭhattu ho thla um hnga a nuam ve hnga ma cucu kan to hmun ama ki ṭha kan rak i tum cio kha la Pathian kan thangṭhat hnga hna kan hnawh hnga ning hi. Music tum zong an khua caan ummi cu kanmah tummi thang cem si ti kan i duh ngai cu a ṭhingtu na ṭhingmi kan i za tawn lo a tumtu paohpaoh kan si viar. Sihmanhsehlaw cu ahcun zeidah chuak tawn ti ahcun music si lo noise a chuak tawn. Noise timi cu aw thong ngaih nuam lomi thawng a chuak tawn. Keimah tum paoh thang seh ti kan duh paoh kan i thanh deuhdeuh paoh le pakhat kha naa chiat tuk le pakhat na i thanh ve ka thei ti lo tiah thanh ve kan i thanh lengmang le biakinn cu ahohmanh hlasak khawh si ti lo hna hnok tuk cang hnok cur in um cang. Cucaah cun aho paoh nih kan thiamnak kan hngalhnak kha Khrihfabu caah kan i dang cio natein midang ṭhatnak kha hmuh thiam hau i pakhat le pakhat kan ṭhawnnak kha hmuh thiam hau. Baibal ca Jeim cakuat ah a ngan pali chungah a chimmi cu a hme 11 ah pakhat le pakhat i soi hlah u ti. Pakhat le pakhat i soi hlah u ti. Pakhat le pakhat phundang chim i thangchiat hlah u ti. Atu kan society kan umnak hi thangchiat lawng tein kan khat. Zan ah channel va zoh hmanh u. Donald Trump nawl a cawng na zazat, Joe Biden nawl a cawng na zazat. An palhnak lawng an cawng le ni an chuak kho taktak. Donald Trump an tuah to ning bang an tuah to taktak si. Khi bantuk i mi kong a sawimi khi an nunnak va zoh ve taktak hna sila an tling hnga maw mu? Zeithlan lawh ve hnga? Mi sawi le mi thangchiat kan duh tuk. Thlacam zongah khin thlacam ṭinpi a ralring ngaingai ha. Thlacamnak ah kong kan va lak ciammam ah kan hawi cah thla cam piak cu cutin khatin a si le belo bak a si ti pungsan i mu. Thlacamnak rual thlacam rualnak khan a fawi cemmi cu mi kong ceih awl te cu. Thlacam rualnak mi kong ceih thathawng ngai. A thlacam zong theih ti lo. Nu pakhat nawn i thlak ve. Ah cucu zeitin hla si ti theih a duh ve cang cu. Theih a duh ve. An van i hal le thlacam piaknak sin an mual an phoh viar hna cu. Thlacam bu hi khua caan cun lawmh cam ding ṭih an nung cem. Mi kong an thei tuk. Mi kong an thei tuk. Khrihfa upa kong zong an thei tuk. Amah lila nih a theih lomi zong a theih viar. Zeicah cun thlacam pah khin i tio lengmang si ko. Thlacam bu ah voi tam tuk ka kal le a hmaanmi si cu. Cucaah cun thla kan campiak hna tikah ani ca thla kan campiak lai ti kha za ko thlarau le a ṭhawnnak kha ti a za ko. Zia a ṭhawng lo le maw van ti van hal thul zong a hau lo. Nu le va nih dawtnak thla kan campiak hna. Zia an i si le maw ti hei hal ve zong hau lo. Thlacam bu ṭih an nung tuk khuasan Khrihfabu an sualter khawh viar. Zeidah cu mi kong an thei tuk. Kanmah bu cu kan tin hna mi si lo fawi nanmah inn cio nan cam ko lo bu. A si sual ah an ṭhih sual hna le vai i ngaichih u. Khrihfa upa hi thlacam kan hmang sasai lo la a ṭha pah rua ka ti khua mi kong kan thei ve lo le mu. Cucaah cun zeitlak a chim duh tiah cun mi hi an ṭhatnak hmuh thiam hau. Aho paoh nih ṭhatnak kan nei cio. Ṭhatnak kan nei cio. Atu kha ka chim kha Joseph pa hi a fel lo ka tinak si lo fuai. Cungnung pa cu biaknak hlasak cu a ṭha ve lo naten hla sa ve lo nan mi bawmh cu a huam taktak. Khoi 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 ka maw Joseph pa kha a huam ve lo ka tinak si lo fuai. A huam ve lo ka tinak si bak lo. A huam a bawm ve ko nan cungnung pa a felnak cu khoi ka poah ah bawmh awk an um hnga maw ti a zoh ve peng. Aa tel ve peng. Zeicah zei ka ti lai cu cucaah cun cungnung pa hi a tung niam lawnglawng soi lengmang hlah u. A thazaang nan herh ve ko. A thiamnak nan herh ve ko. Kei zong hi ka patit lawnglawng ka soi duh hlah u. Ka thiammi um ve ko. Mi ṭhatnak kha kan hmuh thiam tikah mi an ṭhatnak kha kan chim huam tikah annih zong an i lawm le kan cungah ruahnak ṭhan nei le kan lung aa khat kho. I hawikomhnak a fawi cemmi cu mi ṭhatnak hmuh thiam si. I hawikomhnak a chia cemmi cu mi chiatnak hmuh thiam a si. Communication ah cucu kan cawnmi si. Hawikomhnak a ṭha cemmi cu mi an ṭhatnak hmuh thiam an ṭhatnak kong chim an ṭhatnak kong chim ahohmanh nih an chim lo ngaih kha nang cu na fel tuk le Joy nu bang na inn chung na inn chung a tiltu na van le oh pangpar a kan tuah piak kan i lawm tuk zarh chiar te la kan i lawm tuk Joy nu inn a huam ve mi cu inn chung hi thiang ten tuah le Kaleb na duh poah hlawt thluahmah a thin hi hang tuk mual kai a nungak lio um ning um kho ti ve lo Kaleb um hnu hnu cun Voikhat in a phiak ahcun mualkai nungak lio ahcun aho hmanh inn chungah nan ke hnawt ta lo lut hlah ti a ming a chuah kho Kaleb cu a ming chuah awk ṭha ti lo. Inn hi thiang tein a tuah kan inn TV umnak a ṭhial ṭhutdan a ṭhial a nuam ngai ve kei ka si ve lo ka hong lal ka angki ka hlonh a thinhan khawh ning cu upat piak cu a hau ve Kaa let kho ve lo. Sau tuk a tlangval mi ka si lo keimah ning ten sau tuk kum ve cang le keimah ning in kum thluahmah ve. Anih zong amah ning ten um le thiang tein tuah ve nan conflict um kho. Conflict kan timi cu i alnak. I theihthiam tu a hau. A thathawnnak tu ka theihthiam hau. Eh a fel in thiang cu that tung. Ka theihthiam lo cu a tha lo cu cu kan i si la. Nu thian duh hlah ka ti keimah dawh ka ceih ko lai cu. Na duh le thian duh hlah na huam lo le ceih lo te khan um la thian lo te um lo a ceih a za ko cu. Ka ti sual zei thla si a ṭhatnak ka hmuh thiam lo a hnawmmi a rem lonak ka hmuh thiam lo ahcun silo mei keimah dawh ka sung ko lai cu Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam si kan tlin lonak a hmu thiam mi um ah khin kan tlinnak a hmu thiam mi um ah khin pakhat cu a hau ngaimi cu zeidah kaa remh awk si zeidah ka upat piak awk si ti khan i theihthiam hau si ko lo mei zeidah kaa remh awk zeidah ka upat piak awk si zeidah ka a ta chiat si ve ti khan theihthiam hau Le kha bantuk te chungkhar nunnak zong a haumi si. Cucaah cun midang ṭhatnak kha kan hmuh thiam a hau. Tlangval pawl lawng an zurit lawng lawng kan hmuh i an ṭhatnak kan hmuh khawh lo zeitik hmanh an i remh kho lai lo. Mino pawl zong an si. Khua caan ah cun an sual pah ko lai. An ṭhathnemnak ding kha hmuh thiam piak hau. Asilo sile hi atu ka chimmi hi Khrihfa upa ca a chim rua te lai cu kan dihlak te hin kan si cu. Zeilo tin um le tang kan um kan mit an kem tuk le kan met lengmang hna cu. Kan mit a dam lo. Kan i herh viar kan thiamnak aa dang cio. Kan thiamnak aa dan cio pakhat hmanh kan tling lo caah khan kan i herh viar. A herh lo te hi bangter hlah usih. Keimah ten ka um kho American sa ai pat tiah an i thlak a hau lo ti hlah. Kan i thlak viar a hau. Kan i herh viar caah a si. Point lin te tu um kha a ṭha bik mi a si. Le cu tikah cun mi dang a ṭhatnak kan hmuh tikah khan kan hawikom ah kan ser khawh hna. Mi chiatnak na ceih chung paoh mi tong ah naa nuam bal lai lo. Amah mithmai ṭha te an ṭhanh zong nangmah naa nuam kho bal lai lo. A ṭhat lonak chim sual cu a hlawk lo tuk. Bia va ruah hmanh a ṭhatnak na chim thluahmah na bia ngaih huam tuk lai ni kom kho thluahmah ko lai a khi khi si. A khi si ve. Chim duhmi cu nangmah zong na si ve ko lai. Na ṭhat lak rual ruah a rak in cawihtu na ni ti bantuk ma, na nute ti bantuk ma, na pi ti bantuk ma, na rem bal lai lo. Na ṭhatnak kha a cawi thiammi kha ka zawn te khan tha aan pe thiammi kha zeitik poah i tlaihchan si. Cucaah cun kan ṭhatnak kha i hmu thiam hna usih ti kha hika chim ka duhmi si. Elhnialnak asilole phundang kan chim si ahcun zei kan ti lai kan thinlung aa khah lo zong ah khan a cohlan zia i thiam a haumi si. Khrihfabu cang ah hin ruahnak aa khah lo caan um. Khrih pum kan si ko bu ah hin ruahnak aa khah lo cu zei ruang thla si tian a tuah ning kan hmuh adang si Jesuh kan zum kan zumh lo caah si lo. Sihmanhsehlaw khuacaan kan ruahnak khat lomi kha Jesuh a zum lomi hna in kan i hmu tawn. Kan ruah ning, kan khan ning, kan let khan ning kha aa dang cio. Pakhat pa cu kau pin a hmuhsak kei cu bi tin a ka hmuhsak tikah kei nih khan khakha Khrihfa a si rua lo hlah maw ti tluang ruah khawh a si. Asinain khati khan a rak si lo, minung kan i dan caah a si. Cucaah cun khua caan ah cun Khrihfabu ah hin lung i khah lonak um ṭheo. Thil pakhat kan tuah lai tiah lung i khah lonak um ṭheo, kan i el hnial ṭheo. Sihmanhsehlaw kha i el hnialnak a si lo sile kan lung aa khah lo bu i ṭuanṭi thiam kha ṭuanṭi a haumi si Khrihfabu nih. Keimah hla duh zong kha an i thim peng lo zongah kha khan hlasak kha kaa zuam awk si, Pathian thangṭhat kha kaa zuam awk si. Si lo mei? Keimah duh zong music kha an tum lo zongah Pathian thangṭhat kha a biapimi a si ti kha kan theihthiam haumi si. Cuti a si lo poah ahcun kanmah tu kha kan khan peng. Mi kan uam peng. Kan i harh peng. Khua caan an zumtu hna kan rel hna lo le hell ah va tla te seh ti ruang hna tuak khin kan zoh hna. A si lo. Kha ruahnak kan neih ding si lo. Kan i dang cio ko nain kan mi minung cu kan rat ning aa dang cio, kan kan catang zong aa dang cio, kan chuahkehnak khua le kan tuah tawn ning thil aa khah viar lo caah khan Khrih kan zumh ko bu ah lung i dang le kan lung kan i dan ruangah khua caan ah kan i ṭhen tinak khi si lo fawi lung i dan timi hi ṭuanṭi i suainuai deuh a hau, lungsau a hau. Lungsaunak nih khan kha bantuk kha a kan teiter khawh. Le cuti kan tuah tikah cun kan nun ah khin zei kan ti lai ṭhanchonak kha tampi a um. Hika hmun ah kan lung kan i khah khawhnak ah a herh ngaimi cu zei thil si tiah cun na thinlung kha i hneksak timi hi si. Na thinlung i hniksak. Khrihfabu ah bia na chim tikah zeiti lungput in na chim timi kha na chim hlan a ruah haumi si. Huatnak lungput in na chim dawtnak lungput a ben ah Khrihfabu chungah zuri pakhat um hnga le na cawnpiak tikah lungput kha biapi ngaingai mi si. Galati chungah khan a chim. A ngan paruk a hme pakhat na nannih thlarau ah a thlarau deuhmi pawl nih khan a thlarau deuh lomi pawl nan cawnpiak ding hna khan dawtnak an cawnpiak hna u ti. Ṭha seh ti duhnak an cawnpiak hna u ti. An zolangh phun in cawnpiak hna hlah u ti. An sual hmuh phun in cawnpiak hna hlah u ti si. Khrihfabu pakhat ah bia kan chim tikah mi sualnak kan hmuhnak in hmuh thiam lonak a thomi bia kan chungah chuah cun lungrualnak kha kha a har ngaite. Kha thil ṭhalo kan hmuhmi kha dawtnak he kan chim tikah khan i rem seh ti thinlung put kan chim tikah khan kha nih khan thil a ṭhatter. Huatnak lungput a chuakmi biachim paohpaoh khoika hmanh ah hmunhma nei kho lo. Mi a tuah remh kho lo. Siknak tu a karhter. Cucaah cun bia na chim hlan ah thil pakhat khat na tuah hlan ah na lungput dah zeidah a um le na chim timi kha ruah hmasa hau. Si ko lo mei? Abena Eva nih na duh ning worship a hruai ti lo. Hruai ti lo le na duhmi hla kha aa thawh ti lo, aa thawh si ve ti lo. Chim na duh ahcun zeitin hlan chim lai? Eva na hla na thimmi zarh chiat hi hla lawng na thim na ka neng tuk ti kha a remnak lungput na si, a rem lonak lungput na theih ko lai. Eva kha hla te kan sak lonak a hlan tuk sak ka duh tuk ve ti lo aa lawm hnga maw? Aa lawm ko lai cu. Aa lawm ko lai. A sak tik zong ei la an duhmi si ti kan a thinlung a chiah lai. Biatak te kan sak khawhnak kha a ruah ve ko lai. Cuti si lo ahcun hi hla lawng lawng cu dang hla lawng lawng nangmah nih hla thawh duhmi na neih ruangah hi dang hla lawng lawng nan sak nan ka neng tuk na ti a dih cang kha hmai le hla sak nangmah ca zong a dih a hruaitu ca zong a dih. Ka chim duhmi zeidah a si? Na thinlung kha i hniksak law bia chim. Na thinlung kha i hniksak law mi kha cawnpiak hna. Na thinlung kha i cak i hniksak law Bawipa khan hihi huatnak thinlung in ma ka hmuhmi si dawtnak thinlung i remh seh ti ka duhmi dah si ti kha biatak tein i hniksak hnu ah khan thil kha a hmaan khomi a si. Khrihfabu tampi zei ruang meeting ah kan i sik tawn. Bia kan hon chim ve a su kan chuah ve mi huatnak lungput in thil pakhat khi kan hmuh tawn ti kan thil aa rem kho lo. Huatnak lungput in bia kan i thawh tawn. Huatnak lungput in hla kan i thawh tawn. Hla thawh hmanh ah han ka chim hla kan remh hmanh ah mi ti hramnak hla eng tam tuk hi sak lem ding si lo. Hla eng sak ding si lo. A thianghlim mi thangṭhatnak kha sak ding si. Hla hi liang luang thangṭhatnak tampi ko na lakah. Zeicahtiah mi nun a remh lo. Mi nun a remh khotu cu zeidah a si? Kan lungput kha si. Kan lungput le Bawipa sinah kan thlacamnak kha tikin bia kan i thawh hla kan i thawh tikah khan thil kan tuah tikah khan hawi nun kan va chim tikah khan thla kan cam tikah khan an sinah bia kan va chim tikah khan an ei khawhmi a si. Mi nih ei khawhmi si kha a biapi ngaingai. Cucaah cun a pasarihnak chim duhmi lungrualnak caah cun na lungput kha i tuaktan ta. Na lungput kha i tuaktan. Nangmah le nangmah kha i hnaksak hmasa. Cu khawh cun na chim dingmi kha chim, na tuah dingmi kha tuah law. Cucu ṭhatnak na duh ca si ahcun a ṭha hrim lai, aa thleng hrim lai. Pathian zong nih thluachuah a pek ko lai. Atu pariatnak kan kal colh lai. Oh, mi kong ceih hmang hlah. A donghnak hong chuak ṭhan. Hoi Cung Tum nih a chimmi kha Laimi pawl cu ti nu pawl cu palik senthum he kan lo ti. Nan van cing ma chimmi kha palik senthum. Mi sualnak kan hmu kho tuk ti. Kan um ṭi zong thil ṭha kan ceih kho lo ti. Thil dawh lo lo te ceih kan hmang ti. Lawi hmasa tu si an ṭih tuk ti. A lawi hmasa mi si kha. Zeicahtin ka um ti lo nun keimah kha an van ka sam lai ti kha an theih cia ko ti. Cusa lawi hmasa kha an duh ti lo le rawl ei an len mi hna rawl an tolh deng tiang zong hin a meh chumh cia mi a rak ut dih tiang zong lawi hmasa ti kha an ṭih tuk ti. Nai hrawnghrang cu ka ruat lengmang. Bia hmunkhat kan um i kan ceih cemmi Tyson a ṭuanmi paoh nih Tyson kong kan ceih ngai cu. Tyson kong ro lampian ve kan i thawh le Noah lawng zo kan i thawh le kan kal hna le thla kan van ca amen kan ti kan thawh bak khin Tyson kong ka ong chuak Conor kong ka chuak Indiana kan phak tiang bak Tyson kong ka si ko zei ruah thlei ti sing ha o kan ti au ni dak an chim la aman ngai mi an si cio ti an si cio an tuan mi cio kong hi ceih si ko ti khoi ka poah Noah lawng kong kan ceih ti bak lo kha kha lampi a cheu khat cu ceih bak lo. Sianginn kai min anmah sianginn kainak Tyson tuan mi Tyson khami kha a ka neng tuk i a mui ten tun pi he ti rong rang lawng te. Ruahnak kan van i cheu kan van i chim kan i cenat lonak kong kan van chim pah an kha cu eh van ti pah. Zahan ah Malaysia rak um mi pawl sinah ka um le Malaysia kong an ceih ciammam le Malaysia ka ceih tuah nuam. Nan a nomh zong in ceih um, mi thangchiat zong in ceih um. Nan i pumnak ah mi pakhat pa a palh sualmi kha a langh tuk sual si ahcun e bang a za cang ti ti theih hau. Bang za ti theih hau. Kan hnunglei te ah khan kan khuai ramvai mi pawl kong kan ceih ngai hna. Ramvai mi an um. Ramvai mi pawl ei chuah sualnak um le amah ramvai mi pawl kha mithmai nei kho ti lo an ning zak thawi sin um zong an huam ti lo. Kan kong hi an kan ceih lai ti an phang cang. Kan i butnak poah hin kan ceih cem ding hi ṭhanchonak lei kha ceih hna usih law bianuam a tluangmi kha ceih hna usih law mi pakhat va thlaknak kha ceih hlah usih law a ṭha bik cu ni chuak zong ha ta zong a thianghlim mi te um ku cu ceih hna sih la ṭha. Zeicahtiah cun mi kong ceih nih khan thil zeihmanh ṭhatnak a kan chuahpi mi um lo. Lungrualnak zong a chuahpi fawn lo. Huatnak a karhter. Huatnak lawnglawng karhter. Cucaah cun mi kong ceih ding a thei tukmi cu va kom tuk hna hlah u. Mi kong ceih ding a thei tukmi va kom hna hlah u. Hawikom ṭhan si kho bak lo. Nangmah hrimhrim khan kong na um ti lo hnu na kong zong mai zong ah kolh viar a hmulam phawi viar lai. Na lu na lu bik sam zong ha phawi viar lai. Mi kong a thei tukmi cu kom bak hna hlah u. Khrihfabu inn ka leng han join nu nih zeitin thlan um ti a khal theo la a ka thei lo ka ti ka ceih duh lo. Ziah ka ti la ka chim ko na nupi ka si ve ṭung ti la ai nangmah sin mi kong ceih ka duh bak lo ka ti. Zei cu nu pawl sin pakhat na phak thlacamnak group a phak hnu hnu a tlol ti lo ti ka theih. Biathli kha aa phuang viar. Cucaah cun khika thlan leng ti la cuka cun ka leng. Zeitin thla si leng ti la zeitin hmanh si lo ka ti ko. A ka hal le zongah Samson le Delilah cio kan si khua caan ahcun ka duh lo. Ceih duh lo. Thil pipa EC kan ceihmi zong a chim ka duh lo ka si. Zia mi thil na ka chim duh lo. Hrut se ti ma duh ti zong khin a phunphun a ka mer ven ka duh nai sai lo. Zei ruangah pa pei ka si cu mi nih keimah lawng nih ka theih ding ka nupi le nan theih lo ding. Tam bik lai mi cu Nu kan lo kan ti tikah nu nih an kan tei tuk. Kan ka han bia a a sum kho bak lo, a dir kho bak lo kan van um paoh ahcun mi kong lawng te chuak. Cu tikah cun kan capo a thiang lo tikah khan kan i nuamhnak a thiang lo tikah khan aa remh khomi muihmai kan um kho lo. Palhnak a tuah sualmi zong a phurungnak kan khat le zeitik hmanh ah kan umnak aa remh kho ding kan i ruat ti lo. Lungthiang te hin thla a campiakmi le nun aa chimmi si kha ṭha deuh. Kan nah tlak lo le nun chim ko si caan mah lawng ah khan. Anmah lawng kun nun va chim ding si ko. Silole ah Bawipa thlacam ah ka fial ti thla va cam ding si ko. Asinain a hlan lio kanmah CJC mihlim pawl thla cam i samphur i rawt phun khai khi si lo mu. Hlan lio milim pawl rak hmang cu an duh lomi cu an kal le pastor zong an duh ning phung kan chim lo an kan fuk le thla kan camh ta lai an ti le vuak taktak khin an kan vuak ko. An kan vuak. An kan tuah to taktak. Nikum kum hmasa khan Laitlang ka tlung lio khan assembly ka va zol ordination an pek hna CJC pastor pawl. Nu pawl nih pastor zeimaw ordination pek ding an relh lomi hna an um. Mihlim pawl nih khan an tuah to ning hna an thei lo le si. Ordination an pek hna bak khan an rawt hna an lu to bak an lehter hna. Ka thin a phang ning an ka hruai lai ti ka phang khawh ning cu. Mihlim pawl umnak kan buai CJC le UPC kan hmang ngai cu. Thlarau mi pawl Bawipa sin thlacam kha a cawng an piah ciam an kan vuak ciam kan samphur kan hnuk ciam le van chia mi cu kan angki zong kan khort angki kan necktie zong an awk vial le lam kul te hna he an kan bolh ciam le zoh chia tak khan kan tuah uico rual le bawmh mi sa khan pawl viar in mandat chungah khan kan luah capawl lawng te um hna an bolh cu an hna kan tlak lo caan ah cun kha bantuk bal te kha cu kan si awk a si lo kan si awk a si lo dawtnak in i chimh kha hawi ca cohlan khawh a si ko thang i chiat ning kan zeitik hmanh mi remh kho lo kanmah lakah hin bia hi vak tuk hlah seh law ṭha aho kong zong kha vak tuk hlah par he kong ka theih mi zong keimah lung kan di ko seh vak hlah seh si lo mei par he a ni chiat te ka theih ve cu kan chim hna lai lo Joy nu zong nih ka hal ka chim bak lai lo. Pa he zong nih theih tuk ve ko lai, ka ani chiat theih ko lai. Chim herh lo. A duh le hong ka ti ko seh. A duh le hong ka ti seh. Tha tu hong ka pe seh, thla tu ka cam piak seh. A ṭha ko. Kannih cu anmah sinah kan chim ti lo le midang sinah kan chim cu aa sign lo tuk mi sinah. U hei sinah kan chim. Pa u hei cu a pa ma si. U hei cu a pu ma si, a nu ma si. U hei nih cun zeithlah tuah lai ven. Zeithlah ṭhathnem. Pa he chiatnak kong uhei na va chim lengmang cu nangmah caah ṭhatnak uhei nih khan an hmuh rua lai tiah ma ruah e mi thangchiat pe hmang tuk hi kei zong hi khoi lo maw za ka ti ve ko lai te tim ve ka tuah ve ko lai a ruat peng lai a lung um mi zong a chim duh hlei nai sai lai lo hi ti mi tuah to pe hmang ko hi thlacam request tuah thiam tuk mi zong khi zoom hna hlah u request tuah thiam tuk a hau lo A tawinak te khan thlacam piak na hau ti kha a dih ko. Kan van i sin piah ta lam thangchiat ah kai thluahmah cang. A sin hi kai thluahmah. Alcohol a sin kha a kai thluahmah. Cucaah cun lungrualnak ah kha kha dawntu an si. Kan lung kan i rual kho lai lo. Khrihfabu te hna hi a ben ah tayi nayi te bantuk kan i theih ngai hau cu. Ah, ani a thi. Ani a dawtmi kha thi tin kan i theih viar hau cu. Ah, ani cu tin khan si harnak a tong. Kan i theih viar. Harnak theih a herhmi tu kan i thei lo le theih awk a herh lomi kha kan i thei lengmang le a poi taktak. A himmi zong kan um lo. Hlim khawh lomi kan um lo. An kan hlim viar. Kha bantuk hmun ah khan cun. Pastor zong mi nan thangchiat lengmang kha khan cun. Kha bantuk bu pastor tuan aho man an duh lo. Hell kal hnak nan ṭih deuh. Kha bantuk bu lak i Khrihfa upa ṭuan zong huam an huam lo, nu bu upa ṭuan zong huam lo. Dawtnak in i bawmhchanh i dawtnak in i sik i mawhchiatnak um zong a poi lo kha kha an theihthiam viar. Kong i ceihnak nih zeitik hmanh Khrihfabu lianpi a sa kho bal lo. Mi chiatnak chim nih zeihmanh tuah kho lo. Cucaah cun kan chimmi hi thil ṭha kong si ko seh. Hallelujah. Dawtnak kong siseh, zawn i ruahnak kong siseh. Cuti kan um tikah cun kan umnak kha mi nih an hmuh tikah a nuammi an ruah lai. Khrihfabu kong bongbong hi maw ṭhai sin a va ceih lai u ci. Rian tiang tiang ah cun i put ding si lo. Nan nupi he nan sitnak zong rianṭuannak i phurh phung si lo. Nan nupi he nan sik ruang biak nih mithmai ṭha lo ngai le hmai khah lo ding pi khin ṭhut zong hau lo. Na pasal nih na rawl chunhmi chiti al tuk an ti ruangah biakinn ah tave vopi um zong hau lo. Pathian thangṭhatnak si a hmun ah dang. Hmun khat thil kha hmun dang i put bak ding si lo. Agenda phun in khi hmun thang ah kan pa cu tin si ti va ṭin piah ding zong a hau lo. Na va chimhmi pa nih khan a ṭhin a ka ci rua lai ti na ruah lai aan ci nai sai lo a ṭhin aan ci nai sai lo ele balo si ṭung. A ti le nan pa azat ngai ko zong khan a chiatnak pi lawng hmu le ne nuan nan pa cu kha bantuk siam van ti na celh hleng hleng fawn lo le na thin a run fawn le a ṭha lo. Chungkhar ah lungrualnak um kho lo kha bantuk ah khan. Khrihfabu zong a si. Cucaah cun Khrihfabu ah lungrualnak kan neih khawhnak lai mi kong kha i ceih ding si lo. Mi chiatnak i ceih ding si lo. Lungrual tein kan um khawhnak ding zuam hau. Pulpit zong hi mi kong ceihnak hmang ding si lo. Mi kong ceihnak ding hmang ding si lo. Pulpit phungchim sermon lak i sinpiahnak i ṭha ngai mi pakhat pa kong ceih cu a ṭha lo bak. Pathian bia hi tluk chim awk tam ko mi, tahchunhnak lawng a tam ko mi, a mi kong ngelcel pulpit i va ceih zong cu a herh lo mi. Khrihfabu ah lungrualnak um seh ti nan duh ahcun thlacamnak zong te kan i bawmh hna. Na chimh ngam lo zong te a luat thla na va cam. CJC nutung pawl chan a samphur zong va rawt pah ko ca amah lawng ahcun ziah cu ti na um. Bawipa nih a duh lo a ka chimhmi va ti ko ca dawtnak hleu hmanh an ruah men lai dakaw mi kong ceihnak cun mi sinah ka kong na chim le ka theih le kei cu kaa nuam ti lo cu kaa nuam lo amah zong kha a nuam lo nangmah zong naa nuam lo cu nak cun ka lu ka sam na hong ka hruh pah zong keimah ngan te na hong ka ti kha a ṭha deuh cu pin na rak theih mi reng kha a palh mi zong si kho men thil dik lo zong na rak theih khawh men Cucaah cun lungrualnak kong ah hin tampi ahcun kan ṭhatnak kan i hmuh hau. Mi ṭhatnak kan lakpiak thiam hau ti kha chim ka duhmi a si. Efesa a ṭialmi a hmaanmi a si. Thlarau nih pumkhat sinak a kan fun cang. Kha pumkhat sinak khan lung i rualnak ding caah kan thazaang dihlak umnak in kan ṭuan awk si. I zuam haumi si. Hrial awk kan hrial ding si, tuah awk kan tuah awk si. A herh ahcun lung i rualnak caah khan fak pin thlan report zong te kan tuan ding si. Cucu Mirang caah khan a chim duhmi si. Make every effort. Nan tha di umnak chuah in lungrualnak ka i zuam u ti. Bible nih Khrihfa hi lungrual lo ding ma kan hmuh hmu tuk. Khrih ah pumkhat kan si ai pat tiah minung kan si lung i rual lo khawh si. A si ve ko. Cucaah cun i zuam u timi kha si. Kan dihlak caah Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.